Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩweevathana vyũ na kaũ ũla ũendee na ũkũsukumĩĩwa mbungeni ya Masaku. Aiweta kana atongoi ma mbunge nĩmaĩlĩte kũmantha nzĩa sya kũmina ngusanĩsyo isu. Ĩngĩ, Wavinya nĩwavũthĩĩsya amwe ma ateti silikalĩnĩ nene, na mũno amemba ma mbunge ala waweta ta meũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wake na kũkitĩa ũtongoi wa aka. Aneena kĩĩ nthĩnĩ wa syathĩ syĩ kĩvathũkany'o sya ũthaithi Kalama, kauntinĩ ya Masaku. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti ndaneenea vaa Kalama, kauntinĩ ya Masaku, nĩwaelesya kana we ndaĩlĩte ũkonanw'a vanini na kaũ ũla ũendee na ũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masaku. Ĩndĩ ũtongoi wa mbunge ĩsu nĩwaĩlĩte kwĩthĩwa na syĩkalo sya kũneenanĩsya ũsũngĩo wa thĩna ũsu. Ndio ta ngũthingitha. Nye ndio county assembly ĩno yĩ na aũme. Va, ve aũme na aka. Let me tell you, these guys, it is the assembly. You guys go and handle your assembly. Na gavana Wavinya ayumwa va? Kanywani. Mũmbunge kanywani. No, no, no. Hold firm. What I can just tell Madam Speaker, please call your people and sit with them. Waite mkae chini, muongee. Nye vala mũkamena mũkambĩta. Nũndũ nye nĩnatatie, ona nakũnĩa speaker simũ, aema osa simũ wakwa. Ndaosa simũ syakwa, nye nĩmũkũlye nĩ kyaũ kĩkĩte ata? Kĩendee. Na yu aema osa simũ syakwa, nye nĩka ata? Ĩla ĩngĩ mbona ndaũmũlũngya, twĩ nye namũtethisye. Twĩ nye namũtethisye, mwĩkĩte signature mwĩ inyw'onthe. Iji, andũ mambũie mĩtandaonĩ, maemwa. Mooka serikalĩnĩ yakwa executive, maemwa. Yu mwonie vala tũtonya ũkongela mamo nĩ county kyaũ? Assembly. Nĩmũkwona kĩu? Vaa ve kĩndũ kĩnene kĩũmanthwa. Ona ti Wavinya ũkũmanthwa, nĩ Kalonzo ũkũmanthwa. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana we ndesa kũleelya kĩthito kyake kya ũthũkũma ene nthĩ ma Masaku kumana na ngusanĩsyo na kaũ wa kĩũteti ũla ũendee na ũmwĩkũmbĩla, ndaweta kana kya vata nĩ kũthũkũma mwene nthĩ ũla wakũnie kula. Kwoou, aũme aya no season me nayo, nĩ season ya aũme ya ũvũa aka, na vai thĩna. Nũndũ wasisya na aũme no ũvũa, mevũa makavũa mpaka wa Nakuru, makavũa wa Homa Bay, makavũa wa Masaku, makavũa wa Embu, no season ya aũme ya ũvũa aka. Iwenye, ĩmwe nĩ development. Nĩendeea na development. Na ala meona ta maũthingithya mwĩĩtu wa Ndeti, nĩmeteele. Nĩtakwatene. I cannot, because I have a responsibility. Responsibility yenyu, inyw'onthe nĩnywe mũnzyaĩĩsye. Kana ata? Inyw'onthe nĩnywe mũnzyaĩĩsye. Na naĩlĩwe nĩ kĩtumi kyaũ? Kĩlungu kya ũkũngamĩa ũkethĩa kĩla vandũ ve kyaũ? Ve sawa. Nĩ ũneeni ũla wakwatwe mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi. Ameenda akienda, akiendanga. Aekane akaunti, na ekotũmĩa kyama kyake kya Chap Chap kwenda disorganize serikali ya Masaku. Hiyo achane nayo kabisa. Na ĩtĩsĩ nesa ende yotũmĩwa nĩ serikali ĩyo ya nene. Na vaa vaiosa mũsaka. Vangu nĩ ndiosa mũsaka. Embe ende ũtũmĩwa na kyama kyake. Nĩ kana aany'e Akamba, Akamba, we are united behind His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Maete mbesa tũye, mwikale. Mwewe, mwikale laiu mwaemo, ona mwaemo yesie kwewa kũndũ kũngĩ. Ĩndĩ kula sitũ kana mũndũ wa ũtwaany'a, we ũtũmĩa People's Park, we ũtũmĩa kyaũ, manya kũtĩina, we must stand united. Timbwe ti kyaũ, ti kĩndũ kĩmwe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kalama, kauntinĩ ya Masaku.